Wel dweud, mae'r dyn hun ddim yn bell, ddim yn gweud gormod amdano fe. Sut mae fe'n neud fel rheolwr? Mae'n mynd yn dda, Mae pawb yn gwybod beth mae fel chwaraewyr. Mae'n ennill pob gêm mae fe'n chwarae. A mae heb newid iddo fod yn gaffa nawr, dyle fi ddweud. Ond mae fe heb newid o gwbl. Achos ti wedi gweithio gyda fe pan oedd e just yn chwarae gyda Port Talbot hefyd. Yw e'n anodd wneud y cam na, ti'n meddwl? Weithiau, fi moyn galw fe yn Rhys mor, pob amser fi'n gweld ond rhaid i gweld fe gaffa, rhyw fath o'r respect iddo fe. Ond mae fe fynd yn gwych gyda ni. Mae fe moyn ennill pob gêm. Fi'n credu bod y ffaith bod e mor cyfforddus efo chwaraewyr, mae fe'n helpu pawb a mae fe'n gwych, Achos ti wedi gweithio gyda clybiau eraill, so ti'n gwybod sut mae chwaraewyr. So yw'r chwaraewyr yn cymryd ato fe yn iawn? A dechrau tymor oedd yn galed iawn i ni cael rhyw fath o momentum i'r tymor, ond ers 9 gêm diwetha, fi'n credu ni wedi ennill 9 allan o 10 gêm diwetha. So mae pethau'n dechrau mynd a ffordd ni moyn mynd am y tymor, so mae'n gret, A ti wedi bod fel fi'n gweud gyda clybiau, gyda Port Talbot, ti'n gweld Pen y Bont yn gallu mynd andi uwch yng Cymru rhywbeth? Yn union, mae'r clwb ei hun, maen nhw'n moyn gael rhyw fath o progression, i gweud y gwir, a mae'r chwaraewyr hefyd, maen nhw'n hungry mwyn chwarae yn Cyngrair Uwch, a maen nhw'n chwarae fel maen nhw'n ni. A jyst yn ola, yw yr un mor hungry, yw dal yr un mor gystadleuol competitive? Mae fe'n wath i gweud y gwir. Mae fe'n moyn ennill popeth, even yn ymarfer, mae fe'n mynd trwy'r chwaraewyr pob amser, ond na bych chi moyn fe rhyw olydd.